yiwen forcing, akken qqaren s trumit, annect-ilat, ɣef lkunṭra usleɣmay Joseph Zinnbauer akk d la JSK, d yiwen forcing yeqrib imahat ad yessiweḍ akken ur d-yettili ara le contrat-agi-nni. D acu kan, tarbaɛt n la JSK, la direction n la JSK, tḥessem tamsalt di yiwen n lejmuɛ ixedmen aneggaru, ifuk mi deg yiḍ, u yeffeɣ-d officiellement, au moins l'annonce officielle, suffɣen-tt-id deg yiḍ n wass n ttlata, anda d-nnan dayen le contrat yettwastenya, akka tettwalim di tteswira-yakini. U diɣenni, seddan-d le texte-akini, la direction de la JSK clôt rapidement la question du coach Zinnbauer face à des pressions visant son recrutement. Effectivement, d yiwet la pression annect-ilat i d-yewwin ɣef ssuma ara yawi, d idrimen imeqqranen ɛla kulli ḥal, diɣenni ɣef lḥala-ines imi d Alalmani. Donc, voilà, c'est une pression annect-ilat, tɣawel la direction n la JSK, teḥsem tamsalt-akini, u tefka-d diɣenni le texte-akini, mbeɛd mi stenyan, la JSK tient à rassurer ses supporters et annonce la finalisation de l'accord et du protocole du contrat avec son entraîneur Joseph Zinnbauer, officialisé en début de soirée après l'entraînement d'aujourd'hui, lmeɛna-s ass n ttlata. Ass n ttlata tameddit, donc, umbeɛd tanonsi-t-id la direction n la JSK di la page Facebook-ines, ɣef deg yiḍ, ɣef ass n 28 janvier, donc, ɣef 10 u 17 dqayeq i d-yeffeɣ di la page Facebook n la JSK. La pression, diɣenni ayen yessewhamen, tekka-d di kra n tamiwin, ifi ulac wi yebnan fell-asent, axaṭer acḥal n lesnin, imferrǧen ttrajun, yeɛni, tamiwin-nni ad xedment kra, taggara ur d-wwint awal ɣef wayakini, ur d-ruḥent, ur d-xdiment. Donc, tikkelt-akini, il y a eu un forcing, mais Zinnbauer, donc, ad yeqqim. U Zinnbauer, netta di tama-s, yebda leqdic, akken d-yeffeɣ di ttṣawer, akka i tettwalim dakini. Zinnbauer dirige l'entraînement avec une énergie et une motivation exceptionnelle qui galvanise le groupe. Voilà, akka i d-tettwalim, donc la page officielle n la JSK tessufuɣ-d aṭas les images i d-yeskanayen Zinnbauer belli yebda leqdic, u ɛla ḥsab ttṣawra-kini, d leqdic lɛali. Espérons tura sur le terrain. Nwala diɣenni yeffeɣ-d ass-akini, wass n lexmis, deg uɣmis Compétition, belli di la page officielle, la page-ines n Zinnbauer di Instagram, yenna-d belli yesɛa snat leḥwayeǧ ara yexdem. Ad yexdem tamezwarut, ad tetturar terbaɛt urar lɛali, tis snat, ad terbeḥ les titres. D aya kan i ttrajun yimferrǧen n la JSK. Espérons ad d-yili wayakini s lɛejlan kan, axaṭer diɣenni ma ttrajun yimferrǧen, kan qqaren ruḥ ay aɛrab ar tafsut, wamara. Donc, la JSK teḥwaǧ les titres rapidement, aṭas i rjan, yernu diɣenni il faut ad tiki les compétitions africaines, bac akkenni ad d-tuɣal lqima-s, xaṭer s les compétitions africaines i d-tuɣal lqima trebbuyaɛ, surtout pour les recrutements. Ticki ulac, ticki ur ttik ara les compétitions africaines, même les joueurs, mi ara d-yaweḍ mercato, ad s-tiniḍ ad turar i la JSK, ur s-iɛǧib ara, c'est pas attractif. Ur d-tjebbed ara mliḥ la JSK, axaṭer imyuraren ḥemmlen ad uraren i trebbuyaɛ yetturaren les compétitions africaines, bac ad d-binen, ad ruḥen, mbeɛd ad yali lgrad-nsen, ad ruḥen ad uraren di trebbuyaɛ n tmura tiberraniyin. Donc, ad kecmen le professionnalisme à l'étranger. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-tt-id-awiɣ ass-akini ɣef temsalt-akini. Surfet-iyi kan, acḥal ayakini nesɛa cwiya meɛdur, cwiya, dɣa d'ailleurs lǧiha umeẓẓuɣ akini ur selleɣ ara mliḥ, yewwet-iyi kra ubeḥri, umbeɛd yebbuci daxel. Ma yella kra n ṭṭbib lɛali issnem, aɣ-id-ibbuci ayen akkin, wwet-aɣ-id amek. Voilà, d ayfi ur d-xdimeɣ ara grand chose ussan-akini. Mazal ar zdat, ma ḥyiɣ Rebbi, bien sûr, ad d-nawi isallen yeɛnan tarbaɛt n la JSK. Ma d mercato ar tura ulac acu d-ibanen, men ɣir ayen d-newwi déjà ɣef les recrutements, ḥaca yiwen umyurar i d-recruti la JSK. Ar ass-agi n wass lexmis, d aya i d-yeffɣen, yeɛni yeffeɣ-d Mehdi Buǧemɛa i d-recruti la JSK, d wagi tettwalim akka dagini. Tewwi-t-id yiwet n terbaɛt n la Turquie, mačči d tarbaɛt ifazen mliḥ, mais akka, d wagi i d-tewwi le premier recruté, yesɛa 26 iseggasen di leɛmer-is, c'est un milieu central, akka i d-tettwalim. Di tama nniḍen, diɣenni, tserreḥ i Mɛeṭṭella, terḍel-it ar la JS Saoura, bac ad dégager balak amkan pour recruter un autre joueur. Donc, Mɛeṭṭella ad iruḥ ar la JS Saoura, wala ad yuɣal, imi ara tfak la saison akini, balak ad yuɣal ɣer la JSK. D acu nniḍen ara d-nini? Yezmer lḥal aɣbel, ad ilin sin iɣeblan, imi ahat yezmer lḥal, c'est une supposition, c'est une hypothèse. Ayɣer ur d-recruter ara la JSK? Imi ahat ur tufi ara imyuraren n lɛali i tebɣa ad ten-id-tawi, ur tessaweḍ ara ad ten-id-tawi. Mačči d lḥaǧa n tedrimt, axaṭer teẓram Mobilis tettak-d ayen ilaqen. Balak les joueurs-nni, pour une raison, pour une autre, axir ad qqimen, heddren ɣef yiwen ujewwir di le Paradou, tebɣa ad t-id-tawi la JSK, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen sya u sya, non confirmé de façon officielle, mais ur ssawḍen ara pour le moment ad t-id-recrutin. Donc, tiswiɛin ur ttafen ara imyuraren. Tis snat, ilaq diɣenni, ilaq wid yesɛa, ilaq ad sen-tserreḥ. Bac ad sen-tserreḥ, malheureusement, akken teẓram, tarbaɛt n la JSK, win ara d-tawi ad s-tini contrat n ɛamayen, 3 snin, umbeɛd ruḥ tura keččini stixer-it, ur yezmir ara ad yettixer, ma akini, xelleṣ-iyi-d akkit les deux saisons neɣ trois saisons, ad sen-txellṣeḍ, ça coûte cher, à l'amiable, ur yettruḥ ara. Voilà, lḥeṣra, lweḥla mebla ḥila, akken qqaren imezwura. Donc, d wakini yezmer lḥal, d ayakini. Donc, le mercato, pour le moment, ulac d acu i d-yeffɣen officiel sɣur la JSK, men ɣir wiki wen-id-nniɣ, Mɛeṭṭella iruḥ ar la JS Saoura, akk, donc, Buǧemɛa, Mehdi Buǧemɛa, i d-recruté, seul joueur pour le moment i d-recruté officiellement tarbaɛt n la JSK. D wagi kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ di tṣebḥit akini, donc, amek i s-qqaren, le Zimbabwe, il reste, malgré la pression i d-yeḍran ɣef ayakini, bac ma ahat ur d-yettili ara le contrat ayakini. Finalement, donc, atan ihi ad yeqqim, stenya le contrat. Voilà, Zimbabwe reste malgré un forcing inattendu pour faire échouer son recrutement. Voilà, d wagi kan i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ di tṣebḥit akini. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.